Obo sini Tibra Idol Season 1 Belaike interesting Belaike live obo sijagi thanai. So let us listen to him. Who is Sir Hemant Kumar Jamatia? Jotono sari sal kasang ni bakha kasang maya paro. Te anisai okra koglong no khulumung ya par. Ani sak baksa rok no ke belaike hamzak maya par. Jeng dasui to saiklang kha sengkisa khu babaraingan ni digi thangkha. Ani bangai jeng musuk phane ang malia yak suglia. Hai phane resamung no hamzago. Ani silpo silpi bono ang jeke phan hamzago. Tongmaya edisi ni hoite khobor rojak ma bai bakha tongmaya khabrungui ma phaikha. Sini edisi ni kormokorta rokno te IM no belakhe paiphlaya hambai. Tamni hinba tabok ni jorago obhai uddug nanani dorkar. Jeng India Idol rok akorok nugui tongo Tipra Idol tamo jeng khlaimai ang naiba. Obossoi obo yapri kaham ke katharoi semane yapri. Hani bangai teibo hambaya pharo. Hambaya pharo asa kedengma sini competition cholai tongo. Boni ulobo sini audience rok jotono kosto khlaiga asogoi tongo. Result nainani bagai. Result nainani sekang. Jeng kisa nirogno bakha kasangma de yafarmano aboni bangai sakthari tong. Ang tini ani resamung kisa judako ke yafarnai. Urusi poriborton khlainai. Tamoni hinba ani resamung suinai ani kobi Subutlal Jamatia bo thui thangjaka. Thimani ulobo boni yakpai ane oro tongkho ang boni yakpai no tini karigei apne sungni berskango yafarnai. Nini ko khuru wasab phaima kahan na jag noyai tong mai bu kahan jag ani mo kolni sapleo mukumuni ni kuthanti nini mo kolni sapule phaima kahan no nini ko khurui wasok phaima kahan nang jag noyai tomai bu kahan jag mukumuni ni kethang thung ani mo kali saple nini mo khurui wasok phaima
가하는 남자도 Milera maya sabaru phaigo ketal kokai milera maya sabaru nogo ketal iman sabaru nogo ketal Lai trangosi gazado maya lepe gei rozate khani lai trangosi gazado maya lepe gei rozate nini ko khuru wasobu 가하는 남자도 대샤 비걸로 아니가 나로 되게 yang bơ cho quý thang la tây sa tây cô lô ani ga daro de ke yang bơ cho quý thang la bo nó có khai sa này mani borok lai nahi chadi thangla bono kathai sa sungwi nai mani borok lai nahi chadi thangla hinang pai jakno hinok manai de hinang pai jakno hinok manai de bono bu maya sago nini ko khuru wasok phai ma kahana nang jago tamai bu kaha Kumo nini kethang thung anima koni sapuli nini ko khuru wasok mung phai ma kahana nang jado kahana nang jado kahana